Biahenan di Parlamento ta cosnan cu ta pertenece na e trabou y nan bo ta topa cu bo coleganan den exterior, bo ta educa bo mes, bo ta traha afsprakennan, bo ta traha leynan hunto den e region cu uiteindelijk lo por beneficia pueblo di Aruba. Dus ja, e ta algo necesario y si esey ta e bedrag cu pa hopi aña tey caba, mi ta kier ta na su lugar pa e esey keda asina. Señor Molina su perspectiva pa aña 2024? Wel, trabou tin hopi. Mi mes awor tin 2 aña den Parlamento. M'a entrega hopi mocion. Mi tin cu bisa cu mi ta mira cu e mocionnan ta wordo tuma na serio door di gobierno, pero pa mi, den mi opinion, falta ainda. Dus mi bista pa 2024 ta in ieder geval pa sigui traha riba mocionnan cu en general ta gericht riba seguridad di Aruba, ta gericht riba desaroyo parti pariba di Aruba, na San Nicolas, pariba di brug. Y ja, ta mi trabou pa sigui follow up cu esey pa e mandatarionan cumpli.